Hallo, is mis Tom Gerig, is mis seo Coldy. Roedd I greu? Sas nig na concert halls and na Glasgow Jeshalachug son Ceòlas at 30. As er toad more fan pages eiking, rutten glé anasach na mi na socialte, J de weg sin. Oh, wel ha mis me hyn ydd rwtn ga eichting agos ha gamakal caran gynachgodd. Elenia sio, y dau a sio, y chod y snog a sio, chwl o'r rwyd y mach a charity shops, had sorich, mas tylym dahen braich fi o'r oranges, lias, jyff o'r rwyd fi o'r so, sy'n y ffyd y hor am ydiw. Wedi has wedi Jan I Ceòlas son blein yn ys, Jane y cynnych yn y sied a hagyd o Ceòlas. Wel ha cwynam y sied tryp ddiaf chan y glasig yn Ceòlas, agos chorom y sioen, chorom y clwych instrument yn sybi, fa me janw Dannsa-ceum. Fa mi si ddiaf elbach oedd Ceòlas, is a go anna fa mi big bydach, agos mi si fi gar par, jys o rwta sio anaddig, godi yn y dynia edrych gael a sio, wrwm y gos a si.